Tamassi tikilluaritsi ullormut maani katersuunnitsinni. Naalakkersuisut ullut tamaasa tusagassiortunik katersortitsisarput. Ullumikkut pingasunngorneq, 25. marts 2020. Ullumikkut misissuinerit 68 misissorneqarsimapput. Taavalu taakkunannga 68-inik ataaseq positiviusimavoq. Nakorsaanermut saqqummiussineq ingerlateqqinnginnerani saqqummiineq manna naammassippat tusagassiortullu apersuereerpata aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Jens Immanuelsen saqqummiumaarpoq kingulliulluni. Manna nakorsaanermut Henrik L. Hansenimut saqqummiineq tunniuppara. Takanna, Henrik. Tak for det. Tak. Qujanaq. Oqaatigineqartutut tassa massakkut Nuummi eqqortittut ataatsimi ilaqqipput. Tassa tupannarpallaanngilaq. Tassa eqqortereersimasut. Nalunngisarisimavaa nutaaq eqqortittoq nappaammik. Soorunami ajornartorsiutaapput taavoq taamaattoqartarnera. Tassunga atatillugu pingaaruteqartoq oqaatigerusuppara pingaaruteqarmat. Ukua Kalaallit Nunaannut uternikut nunani allaniit ilaatigut Danmarkimiit ulluni siullerni 14-inimi angerlarsimanissaa pingaaruteqarmat pulaartoqannginnissaallu. Tamanna pingaaruteqarluinnarpoq siaruaattoqannginnissaa isumagissagutsigu Nuummi. Tassa massakkut ulapputtorujussuuvugut. 275 misissoreerpagut Kalaallit Nunaanni amerlanerpaat Nuummeerlutik. Tassa 246 eqqortissimanngillat. Tassa ikittunnguit suli akissutigissutiginngilagut misissuinerit. Tassa taamaapput. Pissutsit piviusut pillugit nutaarsiassat pigisagut ullumikkut saqqummiussinnaasakka. Qujanaq. Inneq qujanaq. Massakkullu Bjørn Tegneberg oqaaseqassaaq. Bjørni, takanna. Tak for det. Qujanaq. Tassa eqqaamassavarput eqqortit nappaateqartut tamarmik Nuummiipput eqqaamassavarput. Tassa taamaammat imaassinnaavoq killilersuutit Nuummi atuuttut eqqartornerusoortarunarpagut taamaammat ilaanni eqqaamasariaqarparput aamma Kalaallit Nunaata sinnera killilersuuteqarpoq allaanerusunik. Eqqaamallugu Nuup avataani. Inuit 100 pallillugit katersuussinnaapput suli. Ininilu amerlanerpaat affai. Inip akuersissuteqaatigisaata affaannai katersuussinnaapput massakkut. Aamma killilersuutit eqqaamassavagut angalanermut tunngatillugu. Nuup avataanut aamma atuupput taakku. Tassa pisarialiinnavissuit kisimik angalassutaasinnaapput soorunami ajunngilaq. Soorunami nunaqarfimmiuuguit pisiniarfeqanngitsumi. Taava illoqarfiliarsinnaanerit ajornaquteqartussaanngilaq. Nunaqarfimmut illoqarfimmulluunniit allamut angalasinnaavutit. Kisianni angalanerit allat tamarmik pisariaqavinngitsut pinaveersaartariaqarput. Tassunga atatillugu qinnuigerusuppassi. Politiit pigaartoqarfianut sianernaveersaalaaqullusi politeeqarfinnut. Apeqqutiginiarlugu angalanissarsi pisariaqavissutut isigineqarsinnaanersoq. Tassa politiit oqarasuaataat inagiisarpusi atorfissalinnut. Taavalu politiit ikiorsinnaanngilaasi qanoq pisariaqartiginerani. Sianertigaasi tamanna isumaliutigilaartuartarsinnaasuugussiuk iluarinassagaluarpoq, qujanaq. Bjørn, qujanaq. Unannguaq takutilaarniarpara. Nakorsaanerup aatsaannguaq oqaasii uteqqilaarusuppakka. Nualluussuup aatsuutinnginnissaa sukkasuumik taanna pinaveersaarniarlugu pisortat innersuussutaat taakku malitsigit tamatta. Nualluussuaq tuniluukkaluarpat sukkasuumik nakorsaqarfimmiit malinnaasinnaajunnaaneq peqatarsinnaammat, taamaattumik una pinaveersaarniarutsigu tunillaassorneq ingerlasoq taanna pakkersimaarniarlugu ilungersoqatigiitta tamatta pisortat maleruaqqusaat taakku innersuussutigineqartut malitsigit. Tassa pinngitsoorata errortortarnissaq inuit amerlasuut akornanniinnginnissaq taavalu aamma meterit marluk inuit tikinnginnissaat innersuussutigineqarpoq. Nuummi inuit qulit qaangernagit innersuussutigineqarpoq. Nunatta sinnerani allaaneruvoq inuit unnorujut sinnernaveersaarlugit ataatsimoornissaq taanna innersuussutigineqarpoq. Taakkualu innersuussutit assigiinngitsut ullut tamaasa, tiimit tamaasa allanngoratarsinnaaneri pisinnaammata nun.gl malinnaaffigisinnaavarsi. Maanna tusagassiortut aperisinnaalerput. Hallo. Den første spørgsmål. Siulleq apeqqutissaq tassaassaaq nakorsaanermut tunngassuteqarpoq. Uani tunillatsissimasuni saqqummiussivusi ataaseq ullumi tunillatsissimasoq. Nakorsaaneq illimmi nammineq tunillatsissimanerlutit oqaatigisinnaaviuk? Henrik, takanna. Ja, jeg er blevet undersøgt for det, men jeg har ikke noget resultat. Uunga kisianni suli inernera takunngilara. Yes. Og så har apeqqutissaqarpunga taava Karl Frederikimut. Eqqarsaatigalugu nunatsinni angalasut tallimanngormat arlaqartut nunatta iluani angerlarnissaminnut soorlu assersuutigisinnaavara Sisimiuninngaanniit Ilulissaliartussaq angerlanngitsoorpoq. Sisimiulianngitsoorpoq sila peqqutaalluni. Taakkua angalasussat arlaatigut immikkut iliuuseqarfiginiarneqarpat Nuup avataaniittut angerlarsinnaanissaannik periarfissinneqassappat? Tassa utaqqilaartarpara nutserisoq. Taava tassa naammasseriarmat akisinnaalerpunga. Tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliaq. Politiit peqatigiillutik maanna malitassatut periusissiaq suliaraat taakkununnga tunngatillugu. Ullumikkut aqaguluunniit kingusinnerpaamik taanna saqqummiunneqassaaq. Taamaattumik saaffiginnittut amerlasuut taakkua eqqumaffigaavut suliassarlu ingerlateqqinneqarnikuummat taanna utaqqimaarallassagipput kissaatigaara. Tassa maannakkut angalasunik eqqarsaatigalugu ippassaq ilanngutassiaraarput inuit 70 nunatsinni nunatta sineriaani angerlanngitsoorlutik illoqarfinni allani uninngapput. Taakkua utaqqiseqqinnissaat inissaminiippa? Tunillaassortunik nappaalasoqarnerani ataatsimiititaliarsuup innersuussutai Naalakkersuisuni malippagut taakkualu innersuussippata qanoq tassa innersuussutaat ulluinnarni malitarigatsigit taakku utaqqimaarpagut. Ukununnga tunngatillugu kisianni aamma illoqarfinni allanut tunngatillugu meeqqerivinnut ilinniarfinnut allanullu taakku aamma tamarmik atuuttuummata taamaattumik maanna oqaaseqarsinnaannginnama tassunga taakkualu saqqummiusseriarpata oqaaseqarsinnaalissaagut. Illillu. Merete Lindstrøm, som I siger, AG. Merete Lindstrøm, AG. Det er til landslægen. Nakorsaanermut. Hvor mange patienter er der i øjeblikket, Massakkut napparsimasut Nuummiippa massakkut qassit? Peqqinnissaqarfimmi nakorsia qassit angerlarnissaminnut utaqqippat maani illoqarfimmi? Qujanaq. Aappi, tassa amerlalaarput, 60-it 70-illu akornanni amerlassuseqarput nalunngisakka malillugit massakkorpiaq utaqqisut. Imaassinnaavoq aallareersimapput immaqa, kisiannilu sinneri immaqa piffissaq qanittup ingerlanerani aallarumaarlutik. Tassa periuseraarput Nuummi siaruaappallaartinnagu nappaat taakkua angerlartinnissaat. Tassa tunillatsittut amerlareersut angerlarniarunik imaassinnaagami aamma tunillaassuutitsilersut. Taava massakkut Bjørn Tegner Bagemut apeqqut, unammillernartut assigiinngitsut. Oqarputit Bjørn Tegner Bage politiinut sianertoqassanngitsoq angalasinnaaneq pillugu apeqqutinik. Tassa ilitsersuusiortoqarsimava inuit taava qanoq iliorsinnaanersut angalasinnaaneq pillugu paasiniaaniarlutik? Qujanaq. Eqqaamaneqartariaqarpoq. Kaammattuutaaginnarpoq annertusisamik angalanaveersaarnissaq. Suli inatsisikkut inerteqqutaalinngilara. Taamaammat ajornartorujussuuvoq pisortanut killiliussanik ikkussinissaq ajornarpoq. Nammineerlunga isumaqarpunga inuit amerlanerpaat nammineerlutik nalunngilluinnaraat angalaniarnertik ilumut pisariaqavinnersoq takorloorsinnaavaat. Oqaluttuussinnaavassi? Tassa corona pillugu suleqatigiissitani allatseqarfitsinnilu imaak isumaqaratta ilisiartornissamut angalanissaq pinaveersaartariaqarpoq. Tassa taassuma killiliussat ersersippai. Plussooq angalaniarnerit ilumut qanoq pisariaqartiginersoq nalilersornissaanut. I forhold til, at det ikke er et lovkrav, så kan man sige, at problemet, udfordringen for inatsisaannginneranut tunngatillugu ajornartorsiutaammat angalasinnaaneq inuit ilaannut tunngavissaqartumik angalanerlutik. Pisortani akuerineqanngikkunik angalasinnaanaviannginnamik nunaqarfiit illoqarfiit akornanni. Taava angalassagaanni taamatut qanoq iliussaagut tamanna angusinnaajumallugu. Qujanaq. Jeg går ud fra, at spørgsmålet var til mig. Tassa apeqqut uannuusoraara. Tassa ilumoorpoq. Periarfissaqarpoq. Nammineq umiatsiaa atorlugu. Kisianni taakku pigunanngilatit. Angalasussaagaanni pisariaqarluinnartut isigineqarluni. Isigalugu nammineerlugu. Taava timmisartut, immikkut ittut timmisartumik angalanerit aaqqissuunneqartut Air Greenlandimi taakku ilaaffigineqarsinnaapput immaqa. Tassa nalunngilarput kisianni pisarialiinnaaviit kisiisa angalasinnaatitaammata. Kisianni eqqaamassavarput meeraqarpa illoqarfinni allani angajoqqaaminnut angerlarusukkaluartut. Aamma taamaattut meeqqat angerlartinnissaat isumagerusoqaagut. Qujanaq. Ja, og så bare lige til Taavalu. Så bare lige til sidst, så vidt jeg forstod, så er der en plan på vej for de mennesker, der er strandet her i landet, til hvordan man kan få dem rundt til vores Akornuserneqarsimasut iliuuseqarfiginiarlugit pilersaaruteqartoq. Kalaallimmi Danmarkimiittut angerlarnaveeqqasut taakkua aamma pilersaarusiorfigaasigit angerlaannissaannut. Qujanaq. Qujanaq tassunga. Aap, tassa tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliamut taavalu aamma politiinut taakkua suliassat ingerlateqqinneqarnikuupput. Taakkualu innersuussutaat marluk takivarput immaqa. Bjørni, du svarer i første omgang. Altså, det er Tassa et spørgsmål, som apeqqut una tassa corona pillugu allatseqarfimmiuuppoq. Tassa kommissionimiigani politiiniiganilu. Nalunngilara attaveqatigiittoqarpoq. Coronami allatseqarfimmi taavalu angallatsinermik suliassaqarfinnut attaveqatigiittoqartoq. Killiffippiaq massakkorpiaq imaaliinnarlunga akisinnaanngilara kisianni sulisoqarpoq. Qujanaq. Og så lige et sidste spørgsmål. Apeqqut kingulleq. På et tidspunkt oplyste landslægen, at når man går ud for persontransport, så vil der fortsat være angallassineq unitsinneqarpat. Fly frem og tilbage mellem Grønland og Danmark. Tassa Kalaallit Nunaanni Danmarkimut Islandimullu angallassisoqartartussaasoq Islandikkoorlugu misiliutit paasiniarlugit. Taava massakkut. Tassa imaappa arfininngornikkut sapaammilu timmisartoqarneq ajortoq, apeqqut. Tassa nakorsaani akivoq. Tassa weekendimi misiliutinik nassiussivugut aappi. Akissut. Ukua apeqqutinik tunngatillugu tassa ilassutigisinnaavat tusagassiortunut nalunaaruteqarnikuuvugut. Tassa ullut tamaasa maanngaanniit Keflavikimut tassa Ortaq ingerlasarpoq. Taavalu Danmarkiminngaanniit Islandimukartarpoq. Aallerluni taakkuninnga misiligutinik. Taavalu aamma taassuma saniatigut Air Greenlandip timmisartorsua Kangerlussuarmukartarpoq. Taakkua allakkat, poortukkat, taassumannga isumagineqartaramik. Taassumalu saniatigut Air Greenlandip, Disko Linep, Norlandairillu kiffartuussinissamik isumaqatigiissut malillugu pisussaaffitsik atorlugu illoqarfinnut nunaqarfinnullu ingerlatsipput maanna. Taamaattumik taakkua Danmarkimut ingerlasoqarsinnaanera ingerlasoqartarnerup ullut tamaasa ingerlavoq. Så kom der lige et andet spørgsmål. Du siger Disko Line. Tassa apeqqut alla, Disko Line taavat. Tassa taakkua kiffartuussinissamut isumaqatigiissutitik suli ingerlakkaat. Tassa ilaasunik angallassinermut imaluunniit assartugassaannarnut. Imaluunniit qanoq. Tassa taakkununnga fragtinut tunngassuteqarpoq allakkanut. Taavalu aamma misiligutinut allanullu tuaviortumik ingerlasoqassatillugu. Nakorsaqarfiup piumasaqarnera aallaavigalugu tuaviornerpaamik taakku ingerlanneqarnissaat immikkut ittumik ingerlanneqassapput. Taamaattumik nakorsaaneqarfikkormiut uagut angallassinermik ingerlatsisuusugut, taanna ingerlanerput ulluinnarni naapittarnerput ingerlajuarpoq ataavartumik, kommunit peqatigeqqissaarlugu ullut tamaasa naapittarpugut, Taavalu aamma immakkut assartuineq ullut tamaasa ingerlanissamisut ingerlavoq. Taamaattumik pilersuineq ingerlajuarpoq. Aamma isorliunerusuni sikusartuniittuni pisariaqartitsisoqartarmat taamaattumik tassani timmisartukkut helikopterikkut ingerlatsineq taanna aamma ingerlanneqarpoq taamatut. Maanna naggasiinialissaanga uanga. Naalakkersuisuni ernumasoqarnera, annilaangasoqarnera paasilluarsinnaavarput. Nualluussuarmi una siaruattaaliniagarput. Kinaassuseqanngilaq, qalipaateqanngilaq, kinaluunniit nualluussuarmik eqqorneqarsinnaavoq. Sanngiitsortagut utoqqartagut nunaqqatigut ilaquttagut pillugit pisortat innersuussutaat malitsigit. Nualluussuarmik eqqugaanngitsut amerlasuujuvugut. Kisianni ilaqarsinnaavugut eqqugaasunik. Tassanilu siaruattaaliuinermi akisussaaffimmik aammalu pisussaaffimmik inuiaqatigiit tigusilluarsimanerat Naalakkersuisut quttatissaqarfigaatigit tamassinnut. Napparsimaveqarfinni politiini allaffeqarfinni upalungaarsimanermik suliaqartuususi pisiniarfinni meeqqerivinni meeqqerisuususi ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni atuarfinni ilinniartitsisuususi ilinniarfinnilu ilissi ilinniartuususi eqqaavilerisut, anartarfilerisut, ilami nunatta pilersorneqarnerinut suliaqartuususi tamassi, nunaqqatigut inuiaqatigut tamassi, ulluni makkunani nikallujaallusi qasujaallusi ingerlatsinersi Naalakkersuisuniit annertungaartumik qujassutissaqarfigaarput. Neriuutigaarput nualluussuaq akiorniagarput suleqatigiinnikkut ataatsimoorluta pisortat maleqqusaat malillugit qaangerluarumaaripput. Taamani oqaaseqarlunga unikkallaalaassaagut, unikkallareerutta Jens Immanuelsen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq saqqummiumaarpoq. Ullumikkut qujanaq.